Hailam Sogonor Mujotona YouTube channel tini hingke sung ruti seri sana nai dong tamke wati jora kun khana kaine samang khorija hingke ruti sanami sanai narok no phone nai dong di ani video no pajan sampai thapong to share nai dong di tai chaja khangke like di share khai di tai subscribe khai rok khangke subscribe khai di tabo sanami dong go Itu senang baca. Salai ne, tini kaya wati sek, tapi kono kono samung kuru. Boleh. Roti bela bunai tia. Je hon asuk dang kasido apurna sumung phaimani kisa ke asuk bang yawatui si omo haike mang tongo tawke ang bati tuli tongo ma ketawo beri su tongo serami dos su tongo Wati ni tu basi sucio tu yo bang kumalia kesambal tu situ kumalia ang ya na semruti seri tangwa para ruti des serbai ka salai ti tongka ang thang nai gana ang busai gana Đây bẻ kho. Bẻ kho đấy. Em, đâu có bà ra. Ở cái đồ. Bà khúc này khúc lá. Không năng nghe một cái. Khúc sara. Đi pra sa sa mong hết ra. Đi pra sa mong sinh ra thóc năng nhá. Khúc sara sa. Thóc sara sa cái sinh. Beri kisi kubang ma gor kha thaisung mari sumani ar lamari kha ti ran gar thum kata khama miani ri kisi abata karan phaijak phenori digana buru pharan jaksina ko kisi siri nok suklai mani Nok siranya ko isi ko. Salai kha ta ba pai ko. Yak ba yak sunglai tong lai kha. Ta ke horong kha. Sinoro kheta bu ko Diwali ni mum sogai tong layo Diwali ni mum sogai tong layo kono gana mar borok bahake mum sogai tong lai kha malai tong lai ni